Sra úr nuair cúla cead. Club! Hey, míle fáilte roimh go club. The láva chuir de láva le chéile agus cé díreach ar an líród. Tála gur rá agaibh an Curran Sam Maguire a ardú nó a bheith ag astócht is scan an olbhar. Ten coacholaí garróid a bheits a fáil na líróidí isce an tachtain seo gan dúchláin. Cin fór bhánna seo garróid? Gach seachtain racha dírim agus máide sa tóir ar na clubanna is smú a bhfuil sprí agus scill acu. Cosún gúil sé bannach an óhab ar a maitha go barísí dhéarmid agus a bhaile. So, éigen dod gansa hála rísa ón scoil áitiúil. Club, gach déir daoine go cúig nó amar be ar I seinteoid. Bí ar fécint ar club. Ag tap go lua ar cúla cethir.